Nai tongnai takhok tai bukhuk sono lamsogo. Ang chenya Twisa. Twisa civil societies by Nemko. Twisa chapter. Borok Yagul Khillai drive no tuyoi. Samung khlaimani koktoma. Abo ongkha Yagul Khillai drive. O Yagul Khillai drive ni ngoi. Khowai Twisa Harpek kamio. Torun kanthi debromani nukhungo thangoi. Bini kheto o ali phuyoi samung khlaioi Khillaiha. Ang sakbai thangbo o Yagul Khillai drive o tongo. Omorong seng khlaimani nahar mungkha chini Twisa dofani culture no teisa thangrinani tai ketal khlaioi chini dofano phorungnani bagoi tai chini dofano phan ganang krak khlainani bagoi jung tino o samungrokno khlai phunukha omoro ketal khai khlai phunukmani okogia o samungrok agibo khlai phikya o samungrok agibo khlai phaijak. Kena jotono faibedi takhuk thong phungai ta ringjak baidi do phade phungai keno video footage chini Twisa rokni culture no teisa kathang khlainani bagoi tai ketal khlaioi tisanani achairenani belai no nangkha o Yagul Khillai drive ketal ke phurungnani bagibo Khillai no nangkha chini Twisa rokni rice no Twisa dofani thinang tai chini thairok tai chini thinang no thangrui tonnani bagoi o Yagul Khillai drive ni bororok Chenglaikha o Yagul Khillai drive ungkha Twisa civil societies tai Nemko Twisa chapter.